Bore yma, fel wedi dweud, goffa chi o beth edrychon ni ar y tro diwetha. Buon ni'n edrych ar y llyfr gyda'n gilydd, sef pennod 7. A beth wedes i pan dechreuon ni edrych ar pennod 7, ein bod ni'n dechrau rhan newydd yn y llyfr, adran newydd. Mae llyfr Daniel wedi rannu'n ddwy, rhan cyntaf, y rhan adnabyddus, y rhan sydd yn cofnodi'r hanes, enghraifft am y llewod, ac wedyn yr ail hanner, rhan yma yn edrych arni nawr, sydd yn cael ei alw yn lenyddiaeth apocalyptaidd, sef cyfres o weledigaethau, visions, cafodd Daniel. Ym pennod 7, mae e'n cael gweledigaeth yn blwyddyn cyntaf y brenin Belshazzar. Ac mae'r bennod honna ar ei hyd wedi ysgrifennu yn yr iaith Aramaig. Ac falle chi'n cofio fi'n dweud fod pennod 2 hyd at pennod 7 wedi cael ei ysgrifennu yn yr iaith Aramaig. Iaith, fel os licwch chi, iaith yr ymerodraeth ar y pryd. Mae gweddill y llyfr, fel gweddill yr Hen Testament, wedi ysgrifennu yn Hebraeg, iaith yr Iddewon. Ac felly, mae pennod 2, pennod 7 yn Aramaig, ac i chi'n cofio fod pennod 2 yn sôn am freuddwyd y brenin Nebuchadnezzar. Breuddwyd am 4 ymerodraeth. Ac mae'r rhan Aramaig yn gorffen gyda gweledigaeth am 4 ymerodraeth hefyd. Felly mae fel dechrau a diwedd gyda y gweledigaethau neu'r breuddwydion am y 4 ymerodraeth yma. Yn y 7fed bennod, roedden ni'n darllen am 4 bwystfil. Chi'n cofio? 4 bwystfil anferth, dychrynllyd, yn codi allan o'r môr. Yn gyntaf, mae Daniel yn gweld llew gyda gadenydd eryr ar ei gefn. Wedyn mae'n gweld arth yn codi, arth fyrnig. Wedyn mae'n gweld llewbart yn codi gyda gadenydd ar y gefn y llewbart hefyd. Ac yna mae'n gweld y 4 creadur yma sydd tu hwnt i bob disgrifiad. Does dim fel y nifail yn debyg iddo fe, ond mae'n ddychrynllyd. Ac y mae gweddill yr weledigaeth a'n canolbwyntio ar yr creadur dychrynllyd hyn. 10 corn ganddo. Ac i chi'n cofio, mae yna 1 corn bach yn tyfu ac yn disodli rai o'r cyrn eraill. Ac mae'r corn bach yma gyda cheg a gyda llyged dyn. Ac mae'r corn yma'n siarad ac yn dweud pethau bach yn erbyn Duw. Wedyn i chi'n cofio, mae'r weledigaeth yn newid yn eitha sydyn. Ac ni'n cael golygfa arall, y tro yma, am rhywun o'r enw'r hen ddihenydd yn eistedd gyda gorseddau yn cael ei ddod ato fe. Disgrifiad rhyfedd yma amdano fe. Ac mae'n cael teyrnas. O'r hen ddihenydd, mae'n rhoi teyrnas i fe. Am byth. O'n i'n dweud, pan ni'n edrych ar y bennod, mae'r hyn sydd gyda ni yma yw hanes y byd. Darlun o hanes y byd
fel sydd gyda ni trwy'r holl llenyddiaeth apocalyptaidd hyn. Hanes y byd o bersbectif Duw, o gyfnod Daniel hyd ddiwedd y byd. A disgrifiad o ymarodraethau, empires, dynol, dyn yn reoli. Dyma beth sydd gyda ni pan mae dyn yn reoli ar y byd. Dydy e ddim yn anrydeddus, dyw e ddim yn urddasol, bod Duw wedi creu dyn i'r lywodraethu ar ei ddaear. Dyw dyn ddim yn gallu llywodraethu yn urddasol, yn anrydeddus ar ei ddaear. Yn hytrach, mae mwy fel bwystfil. Mae rhywbeth bwystfilaidd am ddyn. Mae'n dreisgar. Ofer yn ni'n edrych o'n cwmpas ni am welliant neu ffyniant neu llwyddiant o ddyn. Dyn ni ddim mynd i gael utopia ar y ddaear yma. Os rhywbeth gweithygu, mae pethau yn mynd i. Dyn ni ddim i synnu fel Cristnogion pan ni'n gweld y pethau sydd yn mynd mlaen o'n cwmpas ni. Yn ni'n cael sioc, ond dyn ni ddim i synnu pan ni'n gweld y pethau. Dyn ni ddim i godi'n gobeithio ni yn ormodol mewn pethau dynol, mewn ymarodaethau, mewn llywodraethau dynol. Dyw dyn ddim yn gallu diwygio ei hun yn groes i beth i ni'n clywed. Dyma beth yw athroniaeth y byd, yn dyfa, bod dyn yn mynd i wella. Ond dydy dyn ddim yn mynd i wella, y dynolrhyw. Ddim yn mynd i wella, o gwbl. Ac bod Cristnogion yn y byd, maen nhw'n mynd i gael ei erlyd. Dyna oedd y neges. Fel roedd Siadrach a Mesach ac Abednego yn y penodau sydd rhwng, yn cael ei erlyd. Fel roedd Daniel yn y penodau sydd rhwng y gweledigaethau yma, yn cael ei erlyd bod yn ddyn da. Un o dynion gorau. Roedd e'n cael tough time. Roedd e'n cael ei taflu'r llewod. Fel hyn allan ni ddisgwyl yn y byd. Ond ni ddim i anobeithio. Oherwydd mae Duw ar ei orsedd. Mae Duw yn gweld. Mae Duw ar llyfrau yn agored. Yn wir, i ni godi'n canol, oherwydd mae un sydd â theyrnas arall. A mae modd i ni berthyn i'r teyrnas hwnnw, teyrnas dragwyddo, a mae modd teyrnasu gyda'r Iesu. Dyna'r unig beth sydd i godi'n calon ni. Teyrnasu gyda'r Iesu. O'n i'n meddwl, mae pawb yn gwybod am y corws Hallelujah yn nhw. A Hallelujah chorus gan Handel. Pawb yn gwybod y music o leia. Byddai ddim dechrau canu, byddai chi dechrau canu mewn munud nawr. Hallelujah, Lord, and of his Christ, and he is, and Lord of Lords. Hallelujah, hallelujah. Ystym ryfedd i'r brenin siŵr yr ail yn ôl yr hanes, sefyll ar ei drad yn y perfformiad cyntaf. Y brenin yn sylwi bod yna brenin mwy nag e. Wel, pennod 8. Yn y drydedd flwyddyn, felly 2 flynedd ar ôl y weledigaeth mae e'n wedi gweld yn barod ni newydd sôn amdano. 2 flynedd yn ddiweddarach. Mae Daniel yn cael gweledigaeth newydd. Ac yn ddiddorol iawn nawr, mae'n troi nôl i'r Hebraeg. Wedi bod yn Aramaeg, ond nawr yr iaith yn y gwreiddiol yw'r Hebraeg. Ac yn y weledigaeth nawr, mae yn y palas, yn Susan. Nawr roedd Daniel yn byw
y Mabilon. Roedd Susan 200 milltir i'r dwyrain. Ddim y dwyrain, wel, ni jyst dweud bod dwyrain ffron. 200 milltir draw fyna. Mae yna. Mae'n gweld yn y paras hyn yn Susan. Mae'n weledigaeth. Susan oedd prif ddinas Persia. Bydd rhaid yn chi'n cofio pan o'n i'n astudio Esther, mae dyna lle roedd y digwyddiadau yn digwydd. Oedd yn Susan yn ymerodraeth Persia, ddiweddarach i hyn. A mae Daniel yn sefyll wrth afon neu gamlas, maen nhw'n dweud wrthyn ni, camlas Eli. Ac mae'n edrych yn y weledigaeth. Mae'n syllu ac mae'n gweld hwrdd. Ram yn y fe, yw hwrdd, a ganddo 2 gorn. Mae un yn hirach na'r llall, neu yn uwch na'r llall. A gyda'r cyrn yma mae'n cornio i'r gorllewin, y gogledd, a'r de, yr hwrdd hyn. Pwyntio i ben gyda'r cyrn yma. Yn ddiddorol iawn, nid i'r dwyrain. A does neb yn gallu gwrthsefyll yr hwrdd yma. Mae'n gwneud fel mae'n dewis. A mae'n cyflawni gorchestion medd y gair. Ond yna, mae Daniel yn gweld bwch gafr, y he-goat. A mae gan y gafr un corn enfawr, rhwng I lyged, mas fel hyn. Ac mae'n dod tuag at yr hwrdd, yn carlamu tuag at y cwrdd. Mae'n mynd mor gyflym, mae'n disgwyl fel bod e'n hofran. Dyw I dra ddim yn cyffwrdd y ddeiar, mae'n cyflymu cymaint. Ac mae'n dod o'r gorllewin. A mae'n taro yn erbyn. Ac maen nhw'n wynebu tua'r 4 so un o'r cyrn mae ddrwg yn ni. Mae yna gorn bach yn tyfu. A byddwch chi'n dweud, ni wedi bod fan hyn o'r blaen. Wel, mae'n debyg, ond nid yr un peth. Aroswch gyda fi. Un corn bach yn tyfu, ac yn mynd tua'r de a'r dwyrain, a'r wlad hyfryd, y corn bach. Ac wedyn mae gweddill y weledigaeth yn canolbwyntio ar y corn bach yma. Achos ni'n darllen fod y corn bach yn darchafu hun tua lir neb. Ac mae'n taflu lawr ser y neb. Ac yn ei mathru nhw. Ac mae'r corn bach yma yn ymddarchafu hun, yn chwyddo, yn mynd yn fawr yn ei olwg ei hun. Yn diddymu'r offrwm a'r cyseg, cyfeiriad at y deml, dyna lle roedd yr offrwm. Dyna oedd y cyseg. Mae'n gwneud rhywbeth ofnadw yn erbyn y cyseg. Adnod 12, ni'n darllen hyn, mewn pechod, gosodwyd llu yn erbyn yr offrwm dyddiol a thaflu gwiriwnedd i'r llaw. Felly y llwyddodd y corn bach yn y cwbl a wnaeth. Ac yna mae Daniel yn clywed rhyw lais sydd yn gofyn y cwestiwn hyn, angel am ni, am baid? Pa mor hir mae hyn yn mynd I fynd ymlaen amdano fe? Ac mae'n ateb yn dod iddo fe am 2300 o ddyddiau. Ac yna adferir y cysegl. O adnod 15 ymlaen hyd at diwedd y benod, mae Daniel yn ceisio deall hyn I gyd. Ac mae'r angel Gabriel. Yn gwybod am Gabriel yn unig. Gabriel a ddanfonwyd at Mair. Un o'r 2
angel sy'n cael ei enwi yn y Beibl. Mae Gabriel yn dod at Daniel a'i waith yw esbonio y weledigaeth i Daniel, a dyna gawn ni wedyn weddill y benod yw esboniad Gabriel i Daniel o'r hyn mae wedi gweld. A mae'r benod yn gorffen gyda Daniel wedi diffygio yn llwyr, a mae'n glaf, mae'n dost am ddyddiau ar ôl hyn. Ond mae'n mynd nôl i waith ac yn gwasanaethu'r brenin wedi syfrdani gan yr hyn mae wedi gweld. Nawr, chi'n bod yn am yn Edgar? Sut mae dehongli hyn i gyd? Beth yw ystyr hyn? Dyna o Daniel moyn gwybod. Beth yw ystyr hyn i gyd? Wel, fel wedi dweud, mae Gabriel yn egluro iddo fe. So does dim rhaid i ni fod mewn tywyllwch. Does dim rhaid i ni fel dyfalu. Beth yw'r bwch yma? Beth yw'r corn yma? Mae'n cael yr eglurhad yma. Nôl felly. Dau greadur, sylwch i ddechrau, dau greadur. O'r blaen, 4 greadur. Nawr ni wedi cyfyngu i 2 greadur. Ni'n canolbwyntio ar y 2. Ni wedi gweld y 2 o'r blaen, pan oedden nhw'n 4. Ond yn y weledigaeth hon, i ni yn canolbwyntio ar 2 ohonyn nhw. A mae Gabriel yn dweud wrth Daniel, adnod 20, gyda'r un corn fawr, yw'r corn fawr. Ni'n gwybod pwy yw e? Alexander Fawr, Alexander the Great. Ar ôl Babylon, ar ôl ymerodraeth Babylon, fe ddaeth ymerodraeth y Mediaid a'r Persiaid. Chi'n cofio fe ddarllen yn i'r hanes. Pan oedd Belshazzar yn cael yr parti, fe ddaeth yr ymerodraeth a dyna ddiwedd Babylon. Mediaid a'r Persiaid oedd yn cymryd drosto wedyn ni. Ond, fe ddaeth ymerodraeth o'r gorllewin, sef Groeg, ac fe ddaeth yn nhw'n gloi iawn. Oedd rhaid chi'n cofio hanes am sut oedd Alexander Fawr wedi gorchfygu yn ryfeddol pan oedd e'n ifanc yn ei ugeiniau. Ac roedd e'n symud mor gloi gyda byddinoedd llai na'i elynion. Ond trechu nhw, fe yw gafr, fe yw corn yma. Oedd jyst yn bwrw'r Mediaid a'r Persiaid i ffwrdd yn sydyn. Ac fe orchfygodd y byd. Ond tra roedd e ar ei anterth e, dim ond 33 oedd e. 33 mlwydd oed. Chi'n cofio am y stori yw bod e wedi llefen, achos bod dim mwy o fydoedd i orchfygu. Pan oedd yn 33, fe gollodd ei fywyd yn sydyn fel yna. Ac yn ei le, 4 corn. Pwy ydyn ni? 4 brenhiniaeth, 4 general a ddaeth ar ei ôl. Mae gen i enwau nhw fan hyn, achos byddwn ni ddim yn cofio nhw. Cassander, Lysimachus, Seleucus a Ptolemy. Falle chi wedi clywed am yr olaf ohonyn nhw. Dyn nhw ddim mor gryf a'r corn cyntaf. Dyn nhw ddim mor gryf â Alexander Fawr. Ond wedyn, y corn bach yma. Nid yr un corn bach ag yn y weledigaeth ym Mhenod 7. Cofiwch hynny, nid yr un corn bach. Mae'n adlais, ond nid yr un yw e. Pwy yw hwn?
Dwi'n mynd i siarad amdano fe yn fwy heno, os dyw e'n mynd. Ond ni'n gwybod pwy oedd e. Ni'n gwybod pwy yw'r unigolyn yma a ddaeth a chreu niwed ofnadw, erledigaeth ofnadw. Dyma'r dehongliad felly. Iawn, ni'n gwybod lot o hanes y bore yma'n fwy na dim. Ond dyma'r benod sydd dan sylw, ac felly mae'n iawn i ni edrych ar hwn. Y cymwysiad, dyma beth yn ei moyn. Beth yn y byd yw hyn i ni? I chi'n dweud, wel, Emyr, diolch yn fawr, ond gwers hanes, gret, ddiddorol, ddim yn ddiddorol. Ond beth yw ei fi? Beth allai gael mas o hyn? Dyna ni fod i'n neud yna fe gyda'r Beibl, pan ni'n darllen y Beibl, be mae Duw yn dweud wrtha i fan hyn. Wel, bydd mwy o cymwysio heno. Ond gael jyst rhoi un i chi cyn bod ni'n dod i ben. Un amlwg, gobeithio. Cyffredinol, ar yr ymylon, cyn bod ni'n dod mwy at y manylion heno. Beth allwn ni ddysgu o beth ni wedi gweld hyd yma? Wel, dyma fe, ffrindiau. Dyma'r un pwynt i chi, cyn bod ni'n mynd adre. Mae gael Duw yn wir. Na fe? Syml. Mae gael Duw yn wir. Mae'r Beibl yn wir. Mae'r Beibl yn hen. Chi'n gwybod ni, hen lyfr yw'r Beibl. Ond mae pob gair ynddo fe yn wir. Ac mae'n wir ac yn gywir i'r manylyn lleiaf. Ac mae'n wir i'r manylyn lleiaf oherwydd mae gair Duw yw e. Beth sydd wedi bod dan sylw y bore yma? Proffwydoliaeth. Proffwydoliaeth yn yr ystyr cul y gair. Ragfynegiad o'r dyfodol. Dyna beth sydd wedi bod fan hyn. Duw yn datguddio i Daniel beth oedd mynd i ddigwydd yn y dyfodol, ac ni'n siarad am y dyfodol iddo fe. Ni'n siarad am 400 mlynedd ar ei ôl e. Ydych am hwnna? 400 mlynedd ar ôl Daniel, byddai'r dyn yma Antiochus yn dod. Ydych chi am trio rhag fynegu, beth sy'n mynd i ddigwydd 400 mlynedd? Gan i mynd nôl 400 mlynedd i ni. Beth oedd 400 mlynedd yn ôl cyn ni? 1623. Ydych am rhywun yn 1623, adeg y Puritaniaid, yn trio ragfynegu beth oedd mynd i fod yn 2023. Mae'n dipyn o job, ydw e? A ddim meddwl byddai lot o syniad gyda nhw am beth sy'n mynd ymlaen yn 2023. Neu gan i mynd y ffordd arall, ni nawr yn 2023. Beth yw 400 mlynedd ni nawr? 2423. Ac rhywun ragfynegu, beth sy'n mynd i ddigwydd i'n byd ni yn 2423. Ond dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Mae Daniel yn proffwydo, neu mae Duw yn datguddio iddo fe, y digwyddiadau, beth sy'n mynd i ddigwydd mewn rhai degau. Ac mae rhai bobl yn yr eglwys. Maen nhw'n gwrdd, achos mae o'r gywir. Lot hwyrach. Ar ôl i digwyddiadau hyn digwydd. Ond mae hwnna'n creu problemau mawr iddyn nhw. Na. Roedd Daniel wedi ysgrifennu hyn. Just fel roedd Isaiah wedi ysgrifennu cannoedd o flynyddoedd cyn bod yna ddyn o'r enw Cyrus yn mynd i ddod. Sut oedd e'n gwybod y dyn o'r enw Cyrus yn mynd i ddod? Sut Duw yn datguddio. Iddo fe mae gair Duw yn wir. Mae'r proffwydoliaethau yn wir. Mae pob proffwydoliaeth yn wir. Mae pob hanesyn yn y Beibl yn wir. Mae pob addewid yn y Beibl yn wir. Ni newydd ganu. Pob sillaf a ddywedodd ef, sy'n siŵr o ddod i ben. Popeth. Mae Iesu Grist yn dweud, gair Duw
ni ellir ei dorri. Gwywa gwelltyn syth y blodau un. Ond gair ein diw ni. A saif byth. Pam ni'n darllen y Beibl bob dydd? Oherwydd mae'n wir. Pam ni'n pregethu gair diw? Achos mae'n wir. Pam ni'n boddro i edrych ar pennod 8 o proffwydoliaeth Daniel bore yma gyda'n gilydd? Oherwydd mae'n wir. Pam ni'n gallu troi at unrhyw beth yn y Beibl a darllen e, a trio gweithio'n bywyd mas yn ôl e. Oherwydd mae'n wir. Mae'n wir, ffrindiau. Mae'r Hen Testament i gyd yn wir. Mae'r Hen Testament yn rhagfynegu y bydde morwyn yn feichiog. Byddaeth yn wir. Mae'r Hen Testament yn rhagfynegu y bydde Iesu Grist yn cael ei eni y methlem. Byddaeth yn wir. Mae'n rhagfynegu bydde fe'n dioddef. Byddaeth yn wir. Mae'n rhagfynegu bydde fe'n dioddef rhwng drwy gweithredwyr. Byddaeth yn wir. Mae'n rhagfynegu bydde fe'n atgyfodi. Mae'n dod yn wir. Mae'n rhagfynegu bod yr atgyfod yr ysbryd glân yn mynd i cael ei roi. Mae'n dod yn wir. Mae Iesu Grist yn rhagfynegu bydde Jerusalem yn cwympo. Yn ystod y genhedlaeth hon, bydd rai yn chi yn profi hyn. Byddwch chi'n goffa ffoi'r mynyddoedd ac yn y blaen. Byddaeth yn wir. Yn AD 70. Ydy e'n rhagfynegu pethau i ni? Ydy. Beth mae'n rhagfynegu ni? Mae'n ddydd yn dod. Eto i ddod. A fe fydd yn o. Ac fe fydd yn barnu. Y byw ar meirw. Fe fydd yn casglu bobl y byd yma ti hun, ac fe fydd yn gwahanu defaid o ddiwrth y geir. Bydd y defaid yn mynd i fywyd tra gwyddo. Bydd y geifr yn mynd i gosb tra gwyddo yn effer. Mae'n wir, ffrindiau. Mae'n wir. Beth dyla'n ymateb ni fod felly? Wedi gredu i dderbyn hyn ac i seilio'n bywyd arno fe. Peth pwysig yw bod e'n nhw a bod fi'n barod. Barod i wynebu.